Televisa presenta. Buenas tardes por la tarde. Acompáñennos a hacer una fogata. Empezamos recolectando la leña. Verifiquen que esté totalmente seca. Aquí la vamos poniendo para iniciar el proceso. También conseguimos escoba para la fogata. Aquí estamos sacando cuava para el fuego. ¡Vamos, mis amores! ¡Dale, mis amores! Aquí estamos recolectando piedras para la fogata. Ya ella iba forzada con 2 piedritas. Ja, ja, ja. Aquí estoy yo cortando el palo para la estaca como toda una pro. Y aquí está Añe ayudándome con la leña. Y aquí estoy yo de nuevo haciendo el hoyo para la fogata. Aquí estoy, yo haciéndole la punta a las estacas para facilitar clavarlas. Y yo clavando las estacas, porque soy demasiado dura. Ya en esta parte, estamos colocando la leña en el hoyo. ¡Esa es la vecina que puede! ¡Vamos, mis amores! Aquí ¡Dale! venía Vitico el caco e olla. Y Moy y Vitico encendiendo la fogata. ¡Fuego, Charo, fuego! Y aquí estoy yo de nuevo, resolviendo como siempre. Y yo sacando el huevo del nido porque soy demasiado dura. Muchísimas gracias, doy clases los jueves, no cobro Aquí mucho. estoy poniendo el huevo a sancochar. 346 minutos más tarde. Y aquí ya estaba todo terminado, y el Moy, ese mano de trapo, lo estaba sacando. Este muchacho me llena de orgullo. Y eso fue todo, gracias por acompañarnos en esta travesía.